Into zotsaptsap zabantwana. Yhu! Ndothuka. Kunini nje ndenze le niti? Kunini? Yhu abantwana mani hayi hayi yhu! Hayi hayi hayi. Nto hayi suka. Nto zabantwana. Ndiyaqala uyizisa ngoku lethi. Iyabanda nobanda. Iyabanda nobanda. Sis, ezi nto ezi. Iyabanda le. Mbona yenza enye. Yenza enye. Iyavakala yenziwe ngetshiki nale ti yakho ayisuka. Into uthi uyayithuma nye. Nye. Ndiyakuthiwa nye yarakama. Ndakungena ngalaa vasi lapho bona nje. Thina nezitress. UThixo nanko, nanko efowuni. Hayi, hayi, molo wethu Mamzi. Molo sisi, unjani? Hayi, hayi, ndikhona, ndikhona sisi wethu. Andikulibelanga ngalaa nto yakho. Andikulibelanga. Ndiyakhumbula ndisitsho but kaloku andikho rayithi. Yes, abantwana bahlamba ngee-sunlight, kuhanjwa bahamba ngeenyawo uya esikolweni, funeka ndibathengele isangqa. Oh, ndiyakhumbula sisi, ndiyakhumbula. Ndiyakhumbula sisi, bendicela nje ukundilinde nje ixeshana wethu. Andikabikho rayithi. Kaloku, kaloku ndiyakuva. Kaloku hayi, hayi, akutheke, awuzoyiva le mali yakho. Caba ndizawude ndingatyebi ngoku. Yhi, imali yakho, imali yakho. Hayi, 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 hayi. Ungandenzi kanjalo mna. Yazi abanye abantu uyabaxolela, uyabayeka, ndim lo caba umjongele phantsi uba imali yam, imali yam, imali yam undireyithi. Ndiyayazi uba ndiyatyala, ndiyayazi loo nto leyo. Imali yakho uzayifumana kaloku, andikabikho rayithi. Andizode ndizixhwithe iinwele ezi. Andizode ndizixhwithe iinwele ezi for imali yakho. Uzayifumana. Yhu, abantu. Ha-a, ha-a. Suthi mandingalwi, suthi mandingalwi. Suthi mandingalwi. Nezitress kaloku.